Aktuaalne kaamera on kohal. Mehed, mis pärast elektri hind nüüd kõige tähtsam on, et see teema täna üles on võetud? No sellepärast, et 1. jaanuarist 2013 tahetakse sellega minna nii-öelda vaba turule. Ja mis tähendab seda, et kardinaalselt tõuseb elektri hind ja sellega kaasas kõik muu hinnad, kõik toidainete, kõik kogu. Okay. Ma olin nüüd peaaegu nädal aega Eestist ära ja tulin tagasi, vaatasin ajalehed läbi ja mind paeb imestama see, et surve meie poliitikutele on järjest suurenenud, et poliitikud nagu rahva soovidega üldse ei taha arvestada ja üheks näiteks selles on ka see sama elekter, millest me täna siin Vabaduse platsi peal arutame. Ja kui nüüd siit edasi mõtelda, et aga mis on siis see olukorra lahendus või põhjus, et miks üldse niimoodi on tekinud, siis mina saan aru, et meie valimisseadus on niisugune, et tema ei lähtu mitte rahva huvidest, vaid lähtub erakonna huvidest. Ja nüüd need skandaalid, mis on erakondade rahastamisega, võimendavad neid küsimusi ja minu arust on aeg ümber saamas selleks, et valimisseadus muuta, et senine valimisseadus ei taga meile niisugused rahvasaadikud sinna ülesse toon peale, kes rahva huvidest tõsiselt seisaksid, nii et oleks vaja seda valimisseadus muuta, see on minu mõte. Väino Rajangu, professor olen. Et ikkagi elektri hind alaneks. Miks te arvate, miks rahvale nii südamevalu ei maailmista hetkel? No ei, ma ei taha seda praegu öelda. Ma võin teile pärast öelda. Rahvas paistab väga passiivne olema kõige suhtes. Ja kui ma käsin seal Lillega 7 koosolekul, siis ma juba ütlesin, et väga passiivne rahvas on Eesti rahvas. Mis pärast Eesti rahvas nii passiivne on selle energia teema suhtes? Eesti rahvas on nii suur rahvas, et ta enam ei hooli sellest. Ta valimistel ka valis selle, kes teda imeb kõige rohkem tühjaks. Tere ilusat pühapäeva õhtust, kallid kokku tulnud. Linnaelanikud, Eesti kodanikud, kallid eestimaalased. Ma vaatan, et see teema, elektrienergia vaba turg, ei eruta kedagi või ei mõelda praegu selle peale, et kuivõrd oluline osa on see meie elust. Aga 1. jaanuarist 2013 saab kindlasti igaüks tunda, kui hüppeliselt tõusevad kõik hinnad, kütus, kodushoojus. Kes teab, äkki minnakse veel suurte lainetega sinna. Teistesse riikidesse ja tooksin näite, mis moodi on kujunemas elektriin, mis ta praegust on ja kuidas suhtutakse meie tarbijatesse. Näiteks kui me elektriinna, tänase inna, lööme komponentide lahti, vaatame eraldi sektorites, siis alates 1. märtsist 2005 on elektrienergia ise hind tõusnud 15%, võrguteenus on tõusnud 22%, tarbijahinne indeks on 36% tõusnud. Ja mis te arvate, kui palju on tõusnud maksud riigile ja muud tasud, igast aktsiisid ja mis iganes? Need on tõusnud 204%. Kujutate ette, 204%. Ja täna on kõik elutähtsad, vajalikud kaubaliigid, teenused on muudetud äriks. Elekter on äri, meditsiin on äri, kodusoe on äri, vesi, mida me tarbime, see on äri. Ja meie tarbijad, maksumaksed, oleme siis need, kelle arvelt kogu seda äri aetakse, kelle taskusse kasub võetakse. Tundub, et Eesti elanik on muutunud teatud kitsa huvigrupi ettevõtjate, ametnike äri objektiks. Aga meie tahame öelda, et me ei taha olla objekt. Me tahame olla siin Eestis subjektid,
kes kannavad seda riiki, viivad seda riiki edasi ja loovad siin väärtusi. Ja täna sellepärast oleme kutsunud ka siia selle nii-öelda vabaõhu konverentsi, elektrienergia vabaturu mitte avamise konverentsi kokku. Ja arvan, et need inimesed, kes on tulnud täna siia vaatama, ei kahetsa. Vähemalt võime öelda, et kuulajad on meil kõige suurem grupp ja ajakirjanik on teine grupp meil suuruselt. Ja kokku on kutsunud täna selle vabaõhu konverentsi Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ja Lilleküla Selts. Mina olen Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna aseesimees Aivar Koitla. Ja ma arvan, et alustame oma sõnavõttudega. Et esmalt ma paluks lavale Tarbijakaitse Liidu juhatuse esimehe Enn Toivo Annuki. Tere, head kaasmaalased. Täna me arutame siin üleminekut elektrivaba turule, kuid ma natuke tahaksin pöörduda tagasi ajaloo poole. Teatavasti 2004, kui Eesti Vabariik astus Euroopa Liitu, siis kohustuti minema ka elektrivaba turule. Esialgu mindi vaba turule siis suur tarbija osas, mis moodustab siis 35% elektritarbijatest. Ja ülejäänd tavatarbija, kodutarbija, see peab üle minema siis 1. jaanuarist 2013. Selline kohustus on võetud. Kuid iga kohustuse täitmiseks on vaja ka teha teatud ülesanded või teatud asjaolusi. Ja kui me täna vaatame seda, et mida on siis tehtud ja mis on siis tegemata jäetud, siis olen ma igal juhul väga hämmingus. Nimelt elektrihind ise moodustab 33% kogu hinnapaketist. Sellest ülekandetasu moodustab 36%, 10% taastuvenergiatasu ja 21% maksud. Nüüd, kui me läheme vaba turule, siis me saame manipuleerida või osta või muuta või valida omale ainult seda ühte kolmandiku ehk 33% sellest hinnast, mis tegelikult on siis niimoodi vabaturu hind. Kuid täna, kus on see vabaturg? Meil puudub vabaturg praktiliselt. Meil on ainult Eesti Energia ja Latve Energo, kelle käest me saame osta. Puudub võimalus minna börsile ostma elektrit. Ja seetõttu on kujunud välja niisugune olukord, et me ei tea, mis toimub selle elektriinnaga üldse, kui me lähme vaba turule. Sest ma olen esitanud selle küsimuse, et kas te oskate mulle öelda, mis toimub meil 1. jaanuarist 2013, kui me oleme elektrivaba turul. Et tõstke käsi, kes oskab mulle öelda, et küsisin seda ka härra ministri Juhan Partsi käest. Vastuseks sain õlakehituse, ei tea, kes siis seda peab tegema. Kui me ei ole analüüsinud, kui me ei ole teinud oma arvestusi, ei oska öelda, mis toimub meiega, siis kui me läheme elektrivaba turule, kas üldse me tarbijad suudavad seda osta või istuvad pimedas tubades? Vaadake veel üks probleem, mis on täiesti jäänud kahe silma vahele ja mis teised naaberriigid, võtame Rootsi, on lahendunud, on see, et paljud majad, portremajad maarajoonides on sunnitud üle minema elektriküttele. Ja kui ma esitasin küsin, et kui palju on neid, kes on läinud elektriküttele üle, siis räägitakse 5%. Ma küll ei usu seda. Vaadake, kui palju on müüdud soojuspumpasi, nii maa soojuspumpasi kui õhk soojuspumpasi. Et tegelikult ju kõik kütavad enda maju ju elektriga. Nüüd, kui Rootsi riik nägi seda, et nad elavad ikka natukene soojemal poolel kui meie, et see viib väga katastroofiliselt kõrgele see hinna, siis nad taotlesid pikendust ülemineku aega vabal turule. Ja said ka selleks 6 aastat. Meie aga leiame, et seda ei ole vaja teha. Samas meil on olemas, kui me ühinesime Euroopa Liiduga, me ühinesime ka teiste muude distsipliinide või teiste ütleme direktiividega. See tähendab seda, et meil peame olema
olema kindlustatud oma rahvale, oma tarbijale need üldvajalikud teenused. Selle hulka kuulub ka elektri. Ja kui inimene ei suuda seda elektrit maksta, ei suuda seda kasutada, siis tekibki selline olukord, et kuidas moodi on võimalik siis üle minna selle vaba turule, kui me oleme nii kevasti ette valmistunud. Igal juhul ma ei saa aru, täna on siin nii vaja rahvast, tuletab mulle meelde kangesti ülevalt Toompealt Riigikogu saali, kus Kalle Laanet pidas tühjale saalile kõned, siis täna muidugi siin seda ei ole. On inimesi, aga miks meie inimesed nii tuimad on, miks te ei tule oma õigust teest kaitsma, miks te ei tule välja siia vaatama, mis toimub, mis tehakse teega. Ja see on see probleem, millest ma täna tahan rääkida. On olemas üldtunnustatud arta, mida me peame täitma, aga me ei täida neid. Kui me täidame ühte otsuseid direktiivi, miks me ei täida siis seda teist poolt, mis on ette inimestele rähtud, kindlustada neid eluks vajalike üldteenustega. Nii et ma tahaks lõpetuseks öelda seda, et kallid inimesed, head tarbijad, kaitske oma õigusi. Teil on selleks antud väga suured õigused. Ja mina, kui Tarbijakaitse Liidu juhatus esimene, olen nõus teid kõik ära kuulama ja teid esindama seal, kus on vaja. Aitäh teile, Manuels! Järgmisena palun lavale Martin Helme, kes on Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna juhatuse liige. Rõõm näha teid kõiki siin. Ma peaks ütlema, et on alati kiusatus muidugi käratada siit, et miks te midagi enda ette ei võta. Aga teie, kes te siin olete, tegelikult juba olete võtnud. Te olete tulnud välja ja näidanud oma meelsust. Mu meelest on üks põhjus, miks see kogu see elektrituru avamise teema Eestis ei ole inimestele veel päriselt selgelt kohale jõudnud. Ka küllaltki tõhus ja väga professionaalselt läbi viidud avalikkuse ajupesu selles osas, kuidas punkt 1 elektrituru avamine on vältimatu ja punkt 2 elektrihinna tõus on vältimatu. Siin maailmas ei ole mitte midagi nii vältimatut, et ei oleks võimalik võtta ette Eesti elanikkonna heaolu kaitset meie valitsuse poolt, kui oleks soov. Me kõik teame ja oleme kimpus sellega, Eesti on Euroopa Liidus kõige kõrgema inflatsiooniga riik. Hinnatõus on kõige suurem üldse terves Euroopa Liidus. Ja valitsus laiutab käsi, ütleb, et aga meie ei saa kapitalistlikus riigis vabaturumajanduse tingimustes hinda kuidagi mõjutada ega kuidagi reguleerida. Esiteks on see loomulikult vale. Hinnad tõusevad meil Eestis peamiselt just nimelt valitsusregulatsiooni tõttu, maksutõusud ja erinevad kohustused, mis pannakse ettevõtetele peale, mis paratamatult tõstavad hindasid. Jah, oma osa on sellel ka muidugi siis maailmaturu hindadel, aga väga suur osa Eesti hinnatõusust on tegelikult valitsuse poliitika tulemus. Elekter on üks väheseid hindasid Eestis, mis on otseselt ja konkreetselt valitsuse kontrolli all. Elekter on selline toode erinevalt piimast või bensiinist või autodest või majadest. Elekter on selline asi, mida Eesti valitsus toodab Eesti energias ja mida ta otse müüb Eesti kodanikele. Ja see hind on otseselt Eesti valitsuse kontrolli all. Elektri hind, nagu me kõik teame, nagu me juba kuulsime, on alates sellest ajast, kui me Euroopa Liiduga liitusime, oluliselt tõusnud ja nüüd tehakse meile selgeks, et järgmise aasta jaanuaris tõuseb ta veel oluliselt. Ja põhjus, miks ta on tõusnud, on puhas poliitika. See on puhas poliitika. Kui me võtame lahti selle, millest koosneb Eestis elektri hind, siis kõigepealt on seal aktsiis, siis on seal tuulikumeeste lobi ehk subsiidiumid. Me kõik maksame kinni väga väikese gruppi ärimeeste väga priskeid kasumeid. Siis on veel aktsiisile ehk maksule pannakse otsa järgmine maks ehk käibemaks. Siis on elektri hinna sees prisked kasumid, mida valitsus võtab välja Eesti energiast, ehk sisuliselt on elektri hind eraldi maksustamine, nähtamatu maksustamise viis, millega kõikidelt inimestelt kooritakse veel kord raha. Ja võib öelda, et aha, aga selle raha paneb siis valitsus ja eks ole riigi eelarvesse ja annab meile kuskilt teistpidi kaudu tagasi, päris nii see küll ei ole.
nagu ma juba ütlesin, see raha, mis tõstetakse just kui ühest taskust teise, meie kodanikud maksame elektri ostmise eest ja siis saame teisest taskusse tagasi ta läbi riigieelarve, see nii ei käi, sest et kõigilt korjatakse raha, aga väike seltskond inimesi teenib seal pealt, väga priskelt teenib seal pealt. Valitsus on otseselt huvitatud sellest, et elektri hind kasvaks. Ja see ei muutu peale 1. jaanuarit, kui turg avaneb, sest et Eesti valitsus jääb ju edasi Eesti Energia omanikuks. Tal on jätkuvalt huvi selle vastu, et võimalikult palju raha saada rahvalt kätte elektri eest. See ei muutu ju kuidagi. Ainus, mis muutub, on see, et monopoolne ettevõte lastakse turul küsima sellist hinda, nagu ta vähekenegi suudab meilt välja pigistada. Ja teine asi, mis muutub, on see, et vaesed Eesti inimesed, ja me oleme kõik vaesed võrreldes soomlaste või rootslastega, peavad hakkama elektri pärast konkureerima soomlaste ja rootslastega, kusjuures Eesti on ainus riik terves siin regioonis peale Venemaa, kes toodab rohkem elektrit, kui ta ise ära tarbib. Kõik meie naabrid, eriti Rootsi ja Soome ja Läti vähemal määral, aga Rootsi ja Soome, on elektri näljas. Ja meie peame, meie oma elatustaseme, meie oma palkade juures peame siis soomlaste ja rootslastega võistlema Eestis toodetud energia elektri pärast. Selline käitumine on põhimõtteliselt minu mõelest rahva vaenulik. Ja sellele käitumisele tuleb vastu astuda. Me ei ole veel selles olukorras, kus elektrituru avamine oleks otsustatud. Me võime veel poliitikat muuta. See on põhimõttelise otsuse küsimus. Kas me lõpetame selle elektrituru avamise seaduse menetlemise, mis on järgmisel nädalal Riigikogus? Ja Eesti valitsus pöördub Euroopa Liidu poole ettepanekuga saavutada ülemineku aeg. Ja seda ülemineku aega kasutatakse siis ära selle jaoks, et Eestis tegelikult tekiks erinevate ettevõtete energia tootmine. Ja selle läbi tekiks konkurents ja selle konkurentsi tingimustes hakkaks elektri hind ise alla tulema. Sest et praegu see, et me nimetame turu avatuks, on umbes samasugune asi nagu siis, kui Hitler nimetas Königsbergi kindluslinnaks. Ühtegi relva ega meest sinna juurde ei antud, aga kindluslinn oli. Täpselt samamoodi sellest, et Eesti valitsus nimetab meie turu avatuks, ei ole ta avatud turumajanduse mõttes. See on lihtsalt monopol, kes saab hakata võtma nii palju raha meie taskust, kui meilt vähegi võhnestub välja pigistada. Igasuguse majandusloogika järgi läheb hind alla, kui tekib turu konkurents. Monopoli tingimustes läheb hind üles, konkurentsi tingimustes läheb hind alla. Põhimõtteliselt ei saa meil midagi selle vastu olla, kui Eestis on vabaturu majandus ja konkurents, mis viib hinda alla, aga meil ei ole seda konkurentsi. Meil ei ole vastu pidi. Meil on, kui me paneme ennast ühte võrku oma naabritega, siis meil on elektri puudujääk. Ja kui me laseme monopolil sellises olukorras meilt hinda võtta, nii nagu ilma igasuguse riigipoolse kontrollita, siis see on lihtsalt puhas röövimine. Ja kui üks valitsus seisaks oma rahva eest, mitte kitsa ärihuvi eest või Brüsseli kannuste eest, siis ta ei laseks sellel juhtuda. Aitäh! Järgmisena kutsuksin ma sõna võtma majandusprofessor Ivar Raig, kes toob võrdlusi, kuidas on mujal Euroopa Liidus ja mis moodi see asi tekkinud on. Tere õhtust, austatud kuulajad. Tänane peamine loosung, mille on siia esitanud Lilleküla selts, ütleb, et Eesti Energia omanikud oleme me kõik, on Eesti kodanikud. Mis toimub tegelikult? Tegelikult, nagu eelkõnelejad rääkisid, on Eesti Energia omanikud nagu valitsus ja valitsus teeb, mis tahab, õigemini teeb seda, mida neile ütlevad ette energiatootjad ja mitte ainult Eesti Energia ettevõttes, vaid ka niinimetatud taastuv energiatootjad. Ja kui me vaatame nüüd ajakirjandusest ja seda skandaali, mis lahvatas valitsevate erakondade rahastamisega seoses, siis tuleb välja otseselt, et need erakonnad, nii Isamaa kui ka Reformierakond, said väga suure osa taetusi just sellel ajal, kui Riigikogus oli menetluses energiaturu muutmise seadus, ehk siis energiahindade tõstmise seaduseelnõud. Ja nendele taastuvenergia hindadele
taastuvenergiale pandi tohutud subsiidiumid, tohutud aktsiisimaksud juurde ja lõpuks on niimoodi olukord, et meie taskutest võetakse see raha ja antakse läbi valitsuse ja riigikogu ettevõtjate taskutesse, kellel on niigi seda raha küllalt. Ja nüüd ongi küsimus selles, kui siin Martin Helme rääkis seda, et valitsus nagu peaks seisma meie eest, tegelikult ju valitsus meie eest ei seisa, sellepärast valitsus seisab ettevõtjate eest, nagu ta on deklareerinud. Ja ettevõtjad maksavad valitsuse kinni. Mis asi see on? See on selgelt poliitiline korruptsioon. Poliitilise korruptsiooni vastu peaks rahvas seisma ja rahvast peaks taastama rahvavõimu, et valitsuses oleks rahvahääl ja rahvavajadused, mitte nende ettevõtjate kinni makstud seisukohad. See on üks asi, mida demokraatlikes Skandinaavia riikides, kelle eeskujul me tahame sammuda, ei ole. Seal on rahvas võimul ja valitsus teeb rahva tahet viib ellu, mitte ettevõtjate tahete viie ellu. Mis puutub nüüd Euroopa Liidusse? Siin toodi juba näiteid, et Euroopa Liit on valmis rahva huvisid arvestama selle kaudu, et kui riik vajab erandeid energiaturu avamiseks, siis ta võimaldab neid. Me oleme liitumisläbirääkimiste ajal saanud erandi energiaturu avamiseks ja Eesti Energiaga on tegemist nii nimetatud loomuliku monopoliga ja loomuliku monopoli tuleb ohjata rahva huvidest, mitte ettevõtjate huvidest, ning sellega peaks valitsus hakkama saama, aga nagu praegune valitsus tundub, ei saa sellega hakkama ja praegu on selline olukord siis, nagu taotleb ka Lilleküla selts, et energiaturu avamist tuleks edasi lükata selleks, et energia hind ei tõuseks ja Eesti Energia ei saaks täiendavaid kasumeid, mida ta, nagu me teame, soovib kasutada kuskil investeeringuteks, mida ta on juba teinud Ameerikasse ja Jordaaniasse ja kuskile mujale. See on kõik väga riskantne äri ja seda Eesti tarbijad ei peaks lubama. Ja lõpetuseks ma kutsuksingi kõiki kuulajaid ja kõiki tänase ürituse organiseerijaid läbi, et sellise keeruka teema nagu energiaturu avamise teema, nagu energiahindade teema, ilmselt see ei ole päris avaliku ürituse teema, seda on vaja arutada laua taga, on vaja arvutada läbi koos ökonomistidega, milline on, oleks parim lahendus Eesti rahvale, Eesti riigile, aga selge on see, et muutusi on vaja ja ma kutsun ka tänasest üritusest osavõtjaid, nii ajakirjanike kui teadlasi kui parteipoliitikuid siis survestama valitsust selles suunas, et energia hinnad ei tõstetaks ja et energia turu avamist lükatakse edasi. Aitäh! Täna on meil tegelikult plaanis ka pöördumine vastu võtta ja ette lugeda Vabariigi presidendile, valitsusele ja riigikogule seoses elektrienergia avaturuga. Aga allkirju me täna koguma ei hakka, aga ilmselt kui mingit vastust meile ei tule augustiks, siis võtame ette järgmised aktsioonid allkirjade kogumise. Järgmisena võtab sõna Enn Põlluaas, Saue linnapea, ja tema edastab meile sõnumi, et elektrienergia see pole luksus kaup. Tervist kõigile! Ma võtsin täna vihmavarju igaks juhuks kaasa ja praegusel hetkel ma võin ilmselt täie kindlusega tõdeda, et seda vaja ei ole, vihma pilved ja pilved küll mitte, aga vihm ise läheb ilmselt üle. Energiaturu avamise suhtes ma ei ole sugugi nii kindel, kas see läheb meist mööda, kas see läheb üle. Olen ise üks nendest, kes 90. aastate alguses
kuulas meie riigi valitsuse häid nõuandeid ja soovitusi minna üle elektriküttele. See pidi olema kõige odavam, see pidi olema väga ökonoomne, puhas. Nii ma tegingi. Hind oli odav, hind oli vaevalt pool eurosenti kilovatti eest. Ta oli tõesti soodne, ta oli tõesti mugav ja puhas. Aga paraku hakkasid hinnad tõusma, arved kasvasid. Ja nii nagu täna räägitakse taastuvenergia tootjate õigustatud kasumi ootustest, siis mitte keegi ei räägi elektritarbijate õigustatud ootustest odavale energiale. Hinnad hakkasid tõusma, nagu ma ütlesin, ja eriti peale katset erastada Eesti Energia peatselt pankrotti minevale firmale. Sellele lisandusid veel aktsiisid, ülekandetasud ja nii edasi, mis on meile kõikidele arvete pealt tuttavad. Ja põhjenduseks toodi kulutuste ja investeeringute vajadus. Paraku on niimoodi, et välja võetud hiigel, dividendid, miljardid jooksid valitsuse taskusse, nagu Martin siin enne rääkis. Ja kõik investeeringud tänase päevani praktiliselt on tehtud mitte kasumi arvelt, vaid laenude arvelt, mille kinni maksame jälle meie kõik tarbija. Elektri hinnatõus on kaasa toonud selle, et kui see kunagi oli, ütleme, soodustavaks elementiks tootmise asutamisele siia Eestisse investeeringute toomisele, siis tänasel päeval on elektri hind niivõrd kõrge, et see eelis on meie riigil kadunud. Koos elektri hinna tõusuga on tõusnud ka kõik muud hinnad, mis sellest on tingitud. Enne viimaseid valimisi kuulutas härra peaminister, ehk mäletate kõik seda, et tema peaministriks oleku ajal elektri hind ei tõuse. Tõusis, tõuseb edasi ja valitsus teeb näo, nagu see ei puudutaks üldse neid, nagu tegemist oleks ahne ja inimeste huvidest ja heaoludest mitte hooliva Eesti Energia eralõbuga. Tegelikult on ju Eesti Energia omanik riik, mitte keegi muu. Kui hakati rääkima vabaturule üleminekust, siis selle ühe põhjendusena toodi ju see, et idee on luua konkurents, lüüa hinnad alla, et tarbijatel oleks parem. Aga tegelikkuses me teame ju, mida see tähendab Eesti tarbijale. Me liitume Põhjamaade energiaturuga ja meie elektri hind tõuseb 50%. Nii et tegelikult tulemus on risti vastupidine sellele, mida meile deklareeriti. Ja kusjuures tehniliselt on tegelikult igasugune ühinemine vabaturuga võimatu sellepärast, et olemasolevate elektrikaablite läbilaske võime on niivõrd piiratud, et me ei saa mingisugusest vabaturust rääkidagi. Koheselt, kui valitsus ikkagi oleks huvitatud Eesti rahva heaolust, siis koheselt tuleks alandada elektri hinda, selleks on väga palju erinevaid võimalusi. Üks oleks loomulikult hüljata kohe idee vabaturule üleminekust. Teine oleks hüljata Euroopa Nõukogu soovitused mitte investeerida Narva elektrijaamadesse, mitte hakata maksma CO2 kvoote, mida järgmisest aastast me peame hakkama tegema ja mis veelgi tõstab meie elektrihindasid. Ärge makskem seda, nii nagu ei maksa USA, Kanada, Hiina, Venemaa ja nii edasi. Miks meie peame olema need? Tuleks vähendada ülekandetasusi, elektriaktsiisi, käibemaksu viia tagasi ja nii edasi ja nii edasi. Vahendeid oleks tohutult palju ja need oleks lihtsalt ühe valitsuse määruse taga. See ei nõuaks mitte mingisuguseid lisainvesteeringuid. Ja kui riik tõesti leiab, et tal jääb midagi saamata, siis jumala pärast maksustagu välisfirmade poolt Eestis välja viidava maksuvaba tulu miljardeid kroone aastas.
elekter on tänapäeval juba selline asi meie igapäevase elu niivõrd oluline osa, et seda võiks juba nimetada inimõiguseks. Ilma elektrita 21. sajandil ei ole võimalik toime tulla. Aga olukorras, kus Eesti ei ole mitte Euroopa Liidu 5 rikkama seas, vaid me oleme Euroopa eurotsooni kõige vaesem riik. Olukorras, kus meie elektri hind on meie ostujõuga võrreldes märksa kõrgem kui rikastel Euroopa riikidel, Soomel, Norral, Suurbritannial, Prantsusmaal. Olukorras, kus meie mediaan neto palk on ainult 410 krooni kuus ja miinimumpalk on 290 krooni kuus, on täiesti kuritegelik tõsta selle elektri hinda veel ja halvendada sellega Eesti elanike elatustaset. Muuseas, Rooma kriminaalkohtu statuudi järgi on tahtlik elanikkonna elatustaseme ja heaolu langetamine on genotsiid. Ja antke andeks, aga praegu meie valitsus kahjuks just nimelt sellega tegelebki. Nii et siit minu nõue valitsusele, Eesti riigile, me peame ütlema ei energiaturuga ühinemisele. Aitäh! Järgmisel palun lavale energeetika professori Jüri Soone. Tere ilused õhtupoolikud. Teemad on väga tõsised. Tahaksin siin veel ühte aspekti puudutada kohe ka väikse parandusega. Ma olen põlevkivi keemia ala pikaajaliselt professorina töötanud inimene. Ja meie kõikide mure peaks olema eriti konkurentsi tingimustes põlevkivi säästlik kasutamine. Tahaksin rõhutada ühte väga olulist asja, mida võib-olla tavaelus me ei olegi märganud. Et selle monopoolse seisu juures, kus meil dikteeritakse põlevkivi hinda, on monopoolse õiguse võtnud täna dikteerida ka teaduse arengut selles valdkonnas suur ettevõtted. Ja selline ettevõtete suur mõju valitsuse ja riigikogu otsustele, nendele tähtsatele otsustele, mis määravad meie võimaluse edasi elada, eile nii-öelda vastuvõetava hinnaga elektrit saada. Need otsused on tegelikult tehtud ettevõtete peakontorites. Loomulikult ei olegi ettevõtte ülesanne teha pikki arengukavasid. Nende huvi on täna saada maksimaalset kasumit. Ja on tekinud väga huvitav situatsioon, et ettevõtte ei peagi väga pingutama selleks, et saada ülikasumeid. Lähitulevikus võin öelda, hakkab põlevkivi kasutus üha rohkem kalduma õli tootmise poole. Meie ettevõtted on kavandanud lähiajal, lähima 5 aasta jooksul, väga tormilise põlevkivi töötlemise mahu suurenemise just õli tootmises. Ja kujutate ette, et kui meil on maapõue seaduse järgi piiranguna 20 miljonit tonni põlevkivi kasutada, siis need õlitootmise plaanid on kuskil 17 miljonit tonni põlevkivi aastas. Kas ei ole kavandatud sellisel juhul elektritootmise lõpetamine Eestis? Et me peame väga tähelepanelikult vaatama, millised on siis need
arengud, millised on need tehnoloogiad, millega me edasi liigume. Praktiliselt on Eesti põlevkivi keemia teadus hävitatud. Täna puudub juba oluline kompetents või vajalik kompetents selleks, et arendada seda valdkonda. Meil on põlevkivi keemia rahvusteadus, mis oli omal ajal maailmakuulus, hävinemas. Üksikud teadlased on veel jäänud. Õpetamine põlevkivi keemia valdkonnas toimub juba aastaid vene keeles. Seda ka ei tea sugugi kõik. Meil on teadus põhine põlevkivi keemia õpetamine Tallinna Tehnikaülikoolis lõpetatud. Meil on rakendus kõrgharidus täna ainukesena. Püütakse midagi teha magistriõppe loomiseks. See on täpselt sama, kui me püüame kompetentsikeskuseid luua ilma kompetentsita. Tänase rahajaotuse juures on see võimalik. Kui me teiega ei pööra nendele küsimustele tähelepanu, kui me ei suuda taastada Eestis põlevkivi keemia teaduse taassündi, kui me ei uuesti sellist iseseisvat teaduskeskust või teadusinstituuti, põlevkivi instituuti ja vastavad teadustegevust ja õpetamist Eestis, siis me võimegi jääda nende vanade tehnoloogiate juurde, mis on juba täna 100 aastat vanad. Ja põhimõtteliselt varsti kaotame me ka nendes valdkondades konkurentsivõime. Tähendab, kuidas siin edasi minna? Ainult nii, et me ei nõustu nende asjadega, et me nõuame nende küsimuste lahendamist. Nõuame! Tänan! Me nõuame! Alus sõna võtta omalt poolt ka üks osalejad, rahvuslaste Tallinna klubi liige, ära Veeliks Saarevet. Palun! Üle 20 aasta tagasi hakati meile rääkima, et tasuta lõunaid ei ole. Siis öeldi, et eurost siiski saab. Ja nüüd on üks tasuta lõuna meile tulemas. Ta on juba kasvanud suureks. Ja see tasuta lõuna on siis energiaturu avanemine, mis tõstab hinnad üles. Muidugi tänane kokkutulek näitab, et Eesti rahvas on sügavalt armastab oma juhte. Ta annab oma juhtidele 10 000 hääled, annab EKP Tartu rajoonikomitee orgosakonna juhatajale, aga niisusele vastikule tüübile, kes tagus kiilu tööliste alupoegade liidu vahel ja istus Presnevi aeg ja enne seda kinni mitu korda, sellele annab 72 häält. Nii et see on rahva tahe. Ja rahvas on tüdinud sellest, et me pidime võtma okupantidelt vastu elektrialmust hinnaga 4 ja isegi 2 kopikat kilovatt. Me tahame lõpuks maksta nii, nagu on õige hind. Ja 2008 teise kanali Raadio 2 ütles meie praegune suur juht Hannes Rumm, kes on seal Brüsselis meid juhib. Ja ütles, et Eesti, kogu Eesti rahvas ei ole kogu ajalu vältel elanud nii hästi kui praegu. Hiljem Ansip kordas ka seda lauset. Nii, ja nüüd, mis puutub elektriarvesse, siis ega elektriarve ei olegi suur. See on alla 1/3 ja suur on traadiraha. Aga traadid panid punased meile siia ja nüüd me peame maksma punaste traadi eest 2/3 arvest. No ma ei tea, kuidas see järgmine aasta siis, kui elektri hind tõuseb, kas siis traadi hind ka tõuseb. Minu arusaamise järgi traadi hind on ikka kordades kiiremini tõusnud.
No et niimoodi, tänane see kokkutulek näitab jah, et ega Eesti rahvas ei taha olla kerjus ja ta ei, on valmis selle elektri eest maksma ja traadi eest ka. Seda enam, et elektri kvaliteet, nagu kõikide kaupade kvaliteet on tõusnud, meil jäigi sellepärast aru saadav, kui kvaliteet tõuseb, siis ka hinnad tõusevad, ega see ei ole elektriga üksi. Nii on kõik, ma ei taha te aega raisata siin ja aitäh, et tulite. Nüüd palume lavale ka lõpusõnaga pöördumisega Lillekülla Seltsi esimehe Olav Kivirand. Tervist! Kõik on õige, mis siin eelnevalt on öeldud, siis peab natukene midagi veel omalt poolt lisada. Et ega me ei tulnud siia vinguma ja virisema, tulime pakkuma välja lahendusi. Kuidas edasi minna. Ja muidugi see, mis me oleme siia mani teinud, ütleme kas veel Lilleküla Seltsi poolt on see, et me pakkusime välja ka omapoolse seaduse elektrituru, mis praegult loetakse teisel kolmandal lugemisel. Me ise mõtleme niimoodi, et praegult ta ikkagi isegi meie punktid võete sisse ja võibolla ikkagi valitsus ja tähendab parlament võtab ikka mõistusäält kuulda. Noh, kuna nad juba praegult valitsuses moodustavad ja juba tarkade klubi, siis miks mitte kuulata ka Lilleküla Seltsi ja lükata see praegult see seadus kuni sügisin edasi nii kaua, kuni ta muutub meile vastu võetavaks, söödavaks ja mida tahes. Et kui me räägime praegult sellest elektrijulgeolekust, siis tuleks ikkagi rääkida seda, kui tarbe tasku kohasest hinnast, et see oleks nagu julgeolek. Me peame vaatama eelkõige kui tarbe, et tarbe oleks nagu tasku kohane, ta jõuaks seda elektrit osta ja tarbida seda ja ei peaks seda säästulampi ostama, eks ole ju alguses, kui nad kõik rääkisid, nüüd, ma ei tea, mida kõike peaks nüüd tegema. Ja siis ja kui me viskas kiirelt pilgu tagasi ja siin 2004. aastal läksime Euroopa Liitu, astusime pidulikult. Siis tekis selline olukord, kus konkurentsiamet jäi kogemata ja jäi majandusministeeriumi alluvusse. Ja sinna maaninda praegultki ja see muidugi ei ole Euroopa Liidu õigusega mingil viisil kooskõlas. Ja me oleme selle küsimusega esitanud Partsile ja Parts muidugi ütles selle kohta, kui me küsime, et kas konkurentsiamet on Euroopa Liidu institutsioon, siis ta ütlesin väga paha tahtlik küsimus, väga paha. Ja ma saan aru ise ka, et on paha. Aga praegult on ikkagi niimoodi, et me teame isegi seda, et kui Parts põrutab näiteks Taavi Veskimäele ja ütleb, et kuule, elektrit peab tõstma, hinda peab tõstma, siis Taavi Veskimäele juhu lööb kulpi ja tõstab selle sinna maani, kuhu ta parase õiges peab. Nii et selline see värk on Eestis siin. Ma tahtsin veel paar asja öelda nende võimalike lahenduste kohta, mida me oleme ka siin mõelnud, et pigemas perspektiivis, mida kõike võiks teha, aga muidugi eelduseks on see, et elektriind peab kujundema muidugi inimesele kõik need komponendi, milles elektri koosneb, peaks muutuma mõistlikuks. Kui me räägime liberaalsest turust, siis jahkane küll, kui me Soomega ühineme või Rootsiga ühineme kellega tahes, praegu need liine ei ole, siis vaadake Soomet. Soomel on ju ülekandatasud, sähke siirdo on kaks korda odavam kui elektri. Meil on 2/3 kallim. Et siin see juba viitab sellele ja isegi kui me läheme nüüd, kui see peaks toimuma, ma siia arvan, et meil vaba turul ei üle lähe nii kiiresti. Kui see peaks toimuma, siis meil muidugi elektri hakkab olema kallim kui Soomes. Ja sellega me tekitame sellise olukorra, kus eks me toodame elektrit, me endale jätame kõik need heitmed. Ja sellega me tekitame sellise olukorra, kus meie konkurentsi võime langeb kardinaalselt. Eks ole, inimesed asotsialiseeruvad,
ja kes vähegi suudab, ühesõnaga laseb siit jalga, meil on kaheksa kuud on meil külmas, üks sombust ilma, ülejäänud aega on natuke päikest. Nii et see on selline asi, mille vastu me peaksime edasi tõstma häält ja me kutsumegi valitsust üles dialoogile, et tegeme teha ümarlaua nendest poliitikutest, nendest ütleme seltsidest ja paatelitest inimestest, kes tunnevad asja vastu huvi ja kutsume ka valitsust ja sellele ümarlauale Eesti Energiat muidugi ka, et otsida teid lahendamaks selle tupik tee. Marko tegi mulle just märkused. Põhimõtteliselt on õigus, Markol on õigus, et põlevkivi kuulub Eesti rahvale ja see meie oma. Ja mingi põhjus ei ole praegu seda elektriringe kuidagi kunstlikult üritama näidata, et see peab hirm kallis olema. Ja teine asi on tähtis moment on see, et praegult on 1 miljard tonni põlevkivi on juba ära töödeldud. Jäänud on järgi ainult 500 miljonit tonni. Ja praegult on tähtis see just, et tuleks teha üks korralik energia arengukava Eestile. Mitte niigi, et praegult on tehtud ainult 2020. aastani ja nüüd peale jaanuarikuud see konverentsi, siis mehed ärkasid, et oi, teeme nüüd 2030. Ei ole, tuleb teha kohe arengukava 2050. välja. Ja niimoodi, et need tulevased põlved näeksid ka, et meil on see põlevkivi olemas. See on tähtis praegu. Aitäh! Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna ja Lilleküla Seltsi poolt on tehtud ka ühisdeklaratsioon. Nagu ma ütlesin paari presidendile, Riigikogule, valitsusele. Ja siin on meie allkirjad, kes täna siin ka sõna võtsid. Ja see läheb valitsusse, see läheb avaldamisele ka meedias, et me ei hakka ette lugema, ta on 3 lehekülge pikk, kus on nii nagu ära Kivirand ütles, aga õieti, et me ei ole tulnud siia mitte halamega virisema, vaid meil on omad ettepanekud. Ja nii palju võin veel öelda, et Eesti Konservatiivs Rahvaerakonnas luuakse ka vastav töögrupp, kes kindlasti hakkab selle energeetika teemadel kaas rääkima. Aga täna on kõiki kokkutulnuid, kes südant vaevavad selle meie elektrihinna ja meie Eesti majanduse pärast. Tänan teid ja soovin teile kena pühapäeva õhtu jätku. Mis te arvate, miks rahvas on nii passiivne, et nad nii vähe enda õiguste eest seisavad? Rahval on kogemus. Rahval on 20-aastane kogemus, et temagi ei arvestata. Ja eks see mõjub ka kinda peale. Et ei olegi mõtet nagu sõna sekka öelda. Ma kardan jah, et inimesed arvavad, et ei ole mõtet, kuigi tegelikult on mõte ja tegelikult peaks. Nii nagu oli see õpetajate streik, võtta vabase platsile õpetajad täis, eks seal väga tulised sõnavatud loosega kuulutused. Ja lõpuks öelda, et ei. Kõik, et käsite küll, noh ja mis siis, kõik läheb vanalauluga edasi, aga mingid lubadusi nüüd on antud, eks ole, aga noh, me ei või kindlad olla, et neid lubadusi täidetaks. Kujult, et tead, ma ütlen, et juba selle aasta, eks ole, Tallinnast küttearved ja ka see ei pane mõtta. Küttearved tõusid nüüd, eks ole, ja nüüd tõusad elektriarve, ma ei kujult ette, mis olen ikka nüüd, ma teenin hästi ja ikka on valust. Kõik need asjad, mis on seda raha saadud ilma viitama. Kaksul kulud lükkad hinnale juurde. Maailmas tõusid naftahinnad, selle said õlitootmisest kasumit juurde. Mitte midagi ole tehtud selleks, et efektiivsust. Kogu see võrgu tasu on, seal peaks midagi saama ka siis paremiks teha. Sellest ei näe kui. Räägitakse, et võt, me oleme Jordaanis. Täna oli juba need uudised tulid. Nüüd on Jordaanias geoloogilised uuringud tehtud. Alustatakse selle elektrijaama
hanke peavad olema meniid. Hanke korraldamist. No, lepiti Jordaani valitsusega. Põlitehasega on ka kõik hästi. No kurat, siin on probleemid, eks ole, ja me rõõmustame selle üle, et kuskil jornaalis lahendatakse nende õliküsimus. Ja niisuguse tehnoloogia, millega häbi oleks välja. See on jõle pettus. See on niisugune asi, mis tegelikult enam ei mahu moodsa tahtlikutus töötamise raamides. Hoopis teised tehnoloogia. Kuule kivisööst, kus ei ole potentsiaalselt õli võimalik toota, nagu meie siin põlevkivist. Tehakse 78% vedelprodukti. Hiinas tehakse. Aga meie laseme ikka seda sama vana 100-aastast kivisöö tehnoloogiat, mille me võtsime oval ajal need generaatorid. See sobis mulle. Ja seal me lihtsalt luristame selle põlevkivi orgaanika niimoodi läbi, et temast 30% põletatakse hiljem ära heal juhul. Mõnel juhul, nii nagu siin on teises tehas, lihtsalt jääb. Kuidagi piinlik oleks nagu rääkida sellest, et me Jordaanias midagi teeme. See on nii väga rikas põlevkivi. Ma vist ei ole veel ette kujutanud seda, kui palju see keskkonna kahjustus on. Jordaanias on arulised maailma imed, see Petra liiva kindlus ja liiva ehitised. Kui seal ikka hakkab seda aput kaasi tulema, siis või vastupidi, siis sa pead palju rohkem kulutama, et saaks selle kaasi puhtaks. Ja see ongi, et kui küsida, et kes need otsused võttis, kes need läbi kaalus. Et nad on võtnud omale niisuguse positsiooni, et nemad on kõige targed. On teadus direktor. Suur järjest energis. Ütleme niimoodi, et nende tehnoloogiat arendamiseks, selleks, et raha saada, selleks sa pead hästi läbi saada ettevõtete juhtimine. Aga kui sa midagi niisugust teed, mis neile ei meeldi, siis... Mida pool miljonit? Pool miljonit. Riigi fondidest ei ole võimalik raha saada, kui seda ei aksepteeri. Mis pärast Eesti rahvas nii passiivne on selle energia teema suhtes? Eesti rahvas on nii suur rahvas, et ta enam ei hooli sellest. Ta valimistel ka valis selle, kes teda imeb kõige rohkem tühjaks. Näiteks Ameerikas seal käib kahetaktiline mootor, nagu mootorata mootor, kahe partei vahel, kahe ühesuguse sisuliselt vahel. Ja seal on suur demokraatia, aga meil näiteks Kalju Mätik saab 72 häält, aga Hansip saab 17,000. Niimoodi on. Ja nüüd me saime ju teada tänu presidendi debattile, noormes ütles ju välja, et peaminister on KGB omuse. Ja me ei teanud. Ja võtsin ta ainult parteid. Nagu sellest ei ole midagi halba, sest Rasputin on ka KGB omuse. Alan Polkoonid. No, mina arvan, et täna see koosoleku järgi ei saa otsustada rahva suhtumist nendesse küsimustes. Ma arvan, et see on väga valus küsimus väga paljudele peredele ja lihtsalt tuleb meil rohkem aktiivsust üles näidata, rohkem inimestel rääkida, tutvustada neid asju. Kirjutama valimisseaduse projekt ja kuidagi seda avaldama rahvale, siis see projekti, mis tagaks õiged valimised. Ja see valimine on ju, see on ju puhast pettus, seal ei ole garanteeritud saladust. Seal on niimoodi, et auto sõidab ringi, võtab seal pangast, need kaardid on vahepeal 30 krooni, vahepeal on nad hoopis tasuta, need internetpanga, need koodid, võtad selle pataka seal peale, hinnakastid, konservikurvid peale, kellel on 40 lapsed, olnud konservi, kellel on joodik, annad viina ja siis see joodik vahetab, see on aus tehing, üks kapitalismis täiesti lubatud tehing, mina
olen oma hääle peremes, nagu prostituut on oma keha peremes, müüb seda raha eest, keegi ütle midagi. Ja siis see joodik müüb oma häält ja ta saab selle eest vastu ehtsat viina. Aga kui nüüd üks suur partei petab, kümneid tuhandeid inimesi lubab talle igasugust asja kokku ja pärast ei tee seda, siis see on pettus. Vaat see on kuritegu, aga mitte hääle ostmine, ühe hääle ostmine. Aga joodik, kui ta valetab, joodik teeb niimoodi, järgmisel autol müüb jälle uuesti jälle. Ja kolmandale, ta võib seda muuta, see on tehtud kohe tegelikult ja sellega muudetakse see joodik kurjategijaks. Ta petab oma tehingupartner, mis ta asja ei tohi olla. Ja mis te nüüd lasete? Öelge oma nimi ka, olge kena. No mina olen Saarevet. Ma olen saanud kapu käest kaks medalit, noh, kirjalikku medalit. Mis see tähendab siis? No see tähendab niimoodi, et... No mis te tahate nüüd veel seda juttu lasteme? Ei, noh, see on huvitav. Ma ei ole mingisugune dissident olnud, ma ei ole kunagi olnud kompartei liige. Ma ei ole olnud oktoobrilaps pioneer ega komsomol. Ma olen parteitu bolsevik, kui nii öelda. Aga ma arvan, et sotsialist võidab varem või hiljem sellepärast, et noored ei ole nõus, et nende verd imetakse. Ja ma mõtlesin välja selle, et milleks abieluda sureva pruudiga. Ja siis me läksime kuuekesi sinna panga juurde selle loosungiga. No eurovastasega. Ja siis ilmus mulle, kui ma helistan mobiiliga tuttavale, siis numbri asemel ilmub tundmatu, et ta ei võtaks. No see on trikk, et ei saaks rahvavaenlased ühendust pidada, sest kõige hullemad rahvavaenlased meie suure kodumaa presidendi arvates on rahvuslased. Ja siis paar päeva mõeldi ja siis leiti, et see on lahja ja siis pandi mulle sinna ekraanile salajane. Ma ootasin, millal tuleb sõna tapja, aga seda ei tulnud. No juhu, siis mul need teened olid liiga väiksed. Kellega me veel rääkisime, oli siis omanike keskliit mitte ühtegi. See on kõige suurem pettumus, sest et... Mitte ühtegi, kuradi omanike keskliit, millest me räägime? Plajale ajada see kvasi. Ei, mis siis? Omanike keskliit kui selline, see peab seisma liikmete ees. Omanike keskliit peab seisma liikmete ees. Ma arvan, et ei saa tuda endale. Ma ei usu kaesti. See ei ole omanike keskliit. See on järjekordne näide Eesti kodaniku ühiskonnast, kus kõik on virtuaalne. Tegeletakse ainult mingisugus pakasuhkaga. Mingid kodanik. Sa ei saa mingid sõnumid käju kuskil edasi anda, kui sul oma leht ei ole. Jõuame sinna välja, et oma leht ei ole, siis mitte midagi rääkis. Mingi sõna ainult seal peab seal olema, ehkki seal on IRL tšikud on kõik kanki juures. Meil on asjad igalt pidi, kõik on väga hästi. Meil on tugevad tegijad, väga head. Ei lugegi läbi, ma arvan, et kaasa ka. Ma ei jõua. Vaata, loed jätkada. Ma võin kaasa võtta, aga mul juba õde ootab. Siin on täpselt sama jutt, ma võin praegu kirja panna. No jah, ei midagi. No vaadake siit, vaadake. Ma võin ühe kaasa võtta. Võtke üks kaasa. Ma saadate meil edasi, siin on posti ole. Ma räägin rikkusest. Rikkus voolab välja. Üks ära läinud arst on 100 000 euri. Noh, rikkust läinud. See ei pea tingimata rahana välja voolama. See voolab välja inimeste kvalifikatsioonina ja selles mõttes on see... Mida peaks siis tegema, et need augud kinni nagu toppida? No tulebki hakata, noh, toppima, valdkond viisi vaadata. Noh, Tallinnas näiteks, eks ole... Väga lihtne, tuleb võtta soojusvõrk ära tootjatelt. Euroopa põhimõte, nii nagu gaasi puhul Euroopas. Eks ole, et torud ei tohi olla selle käes, kelle oma on kaup. Ja veevõrk samamoodi. Et lasta nad konkureerima. Arra arvama, veevõrgud ka, eks ole? No veega samamoodi, eks ole. Samamoodi jõud teha. Ja muidugi, noh, ütleme gaasivõrguga, eks ole. Gaasivõrgu küll on see, et tuleb sealt, noh, ütleme, Gazpromi osalustab välja osta. No see on nüüd jälle peensus, sest sakslased ja see Fortuna Solla, aga Gazpromi osa peaks liik välja ostma Eesti gaasis.
Muide, me oma katlamaja, me tegime võrdluse, meil on see õpilaskodu on Tallinna kütte, eks ole. Ja meie oma gaasi katlamaja on üle kahe korral oda, kui see Tallinna kütte, nii et täitsa see on... Nagu... See on igast otsest. Kogu see suundumus praegu nüüd Mustamäe näitel tegelikult ega see uurimistööd praegu käivad. Nii et noh, vaata, mis saab edasi, sest ega me ei saa oodata ju seda aega, millal need vanad majad pudenema hakkavad. Ega see peab enne ikka plaan valmis olema. Ja nüüd on veel üks tegelikult, huvitav efekt tekib, kui me räägime sellest, kuidas rahvuslik rikkus välja voolab või kaob, eks ole. Et kui sa maksad kõrgeid, ütleme, kütte hinda ja sul on, ütleme, vilets maja, siis see tulu voolab välja, ja investeerimiseks ju tegelikult, noh, ütleme, raha ei jää. Noh, sa maksad üks selle toidu ja elamise ja maksad selle kõik ära. Ja nüüd ju tekib niisugune olukord, et mida aeg edasi, seda madalamaks lähevad ju nende nagu kõik erakorterid. See on ju kinnis ära. Seda madalamaks lähevad ju nende hinnad. See tähendab seda, et mida kiiremini see projekt käsile võtta, seda rohkem õnnestab lihtsalt rahva vara päästa. See on ju. Võib öelda küll, et las nad amortiseeruvad lõpuni. Aga siis on ühel hetkel on ainult maa väärtus. Praegu oleks võimalik veel ütleme, mingil hetkel päästa, nii nagu selle euroga päästati meil. Noh, nendel, kellel oli suured rahad ja varad, eks ole, tegelikult ju eurole mindi üle ja kaela üle lihtsalt selle pärast, et see valuuta korvisüsteem, see ei tööta majanduslanguse tingimustes. Ja selleks, et seda kindlat kurssi euroga, eks ole, 1,15,6, selleks, et kogu aeg seda tagada, et Eesti Pank ju kogu aeg reservidest peaks otsa saama ühel hetkest. Reele lihtsalt hüppata. Või teine võimalus teha devalueerida lihtsalt kroon. Tegelikult tänasel päeval üldse sellega kumb on nagu parem. Oleks olnud. Lätlased on ju peal põi sees ei ole või? Lätlased. Lätlased on oma latt ja nüüd ei ole mingit probleem. Noh, aga lätlaste seis muidu on kiirne. Mõtlete laenu? No, lärgiste üldine seis on kevalt. Üldiselt, jah. Aga... Mulle järviselt helistatakse, ma ei saa enam kuhugi. Väga meeldi, kui oli tutvuda.